Bunlarla ilgili daha önce ben bir doktora gittim. Doktor bana bunun bir ameliyatla çözülebileceğini söyledi. Benim burundan bir defa bir ameliyat oldum. Yani hemen hemen 3-4 saat süren bir ameliyat sürecim geçti. Bunun akabinde doktor 3 ayda düzeldi demesine rağmen üzerinden 6 ay, 7 ay geçti ve hala aynı sıkıntılarım, aynı problemlerim devam ediyordu. Daha sonra tekrar doktora gittiğimde bana farklı bir cihaz önerdi. CPAP maskesi önerdiler. Evet, bir maskeyi takın dediler. Yalnız bu maskeyi kullanan birkaç tane arkadaşla tanıştım sosyal medya aracılığıyla. Faydası olmadığını söylediler. Ben de sonra o maskeyi almadım ve kullanmadım. Daha sonra yine... Aslında araya gireyim, faydası olmuyor değil de onu kullanmak biraz zor, alışmak biraz zor. Yani verimli kullanmak lazım onun faydasını alabilmek için.